Hello, people. Good morning, good afternoon. From where una for dey look me o, for where una dey o. How is everyone doing? Hope una dey enjoy una life for that side o. Stay safe, for everybody should stay safe. They say COVID don dey come out again. I hope e no reach una area. COVID wan start to dey disturb again o. Na only God know how they take dey do am when they go just say na COVID. Only God know how they take dey do am. Anyway, this video na is about issue on media, which everyone have right to say their opinion without insulting those involved. So, this is my opinion about video wey dey circulate for social media about children wey their mama dey for abroad. Quote, alleged that she abandoned her children for Nigeria. She no dey take care of the children. Na so the story take dey go. But those children, when I see the video, I no see them as children wey dey sick. I no see them as children wey no dey healthy. I believe say the condition wey dem dey live is not too conducive for children wey their mama dey abroad, wey dey live with their father. On the other hand, I believe say na because the family wahala, family problem, na im make the brother go video those children, come dey show us for social media. Which is, they say if two people don dey fight, wetin you get na you go take fight. So maybe na im make the brother go do that thing, which the reason is best known to them. So my own opinion wey I wan give for the issue, I watch Big Man wife program this morning when she dey talk about the issue, and I totally agree with wetin she talk for that video, for her video. Totally agree. People might surprise when they see my comment say wetin I dey write. Yes, because I agree with wetin she dey talk about that topic. Our all, our agree say the other person must agree. No, you go still talk your own. Why you no agree, you go still explain am without insult, without fighting each other. After all, the person involved, person wey get the children, she no give us any she no give us right to talk about it. But because na social media and she dey do the same thing, so now everybody dey talk put. As me and for the woman wey get the children, we never get any issue. So how much more I wan use that hatred take talk for the issue, say because as she do me, I wan do am back? No, we don't have any issue. We have never crossed paths, never, never, since she take enter this social media. So I wan talk am as me I feel and the video wey I watch when Big Man wife do. So these children, they bring them come out of social media, say their mama dey abroad, five boys. They say their mama no dey care for them. Their mama, where dem dey sleep, e dey dirty. This, that, this, that. And the mama, on the other hand, bring the children, the same children come out for video. When the boy dey say, "Mama, thank you. We see money wey you send come. Thank you. We see money wey you send come." So that place, I'm kind of confused there, you know, because when the woman put the pikin for phone, I can't get to watch all the video. I can't quickly just update myself. May not be like say I just dey talk out of point. The boy come dey tell mama say, "Mama, thank you." Na jealousy, they dey vex for you. They was trying to encourage the mom. Say everything dey fine, they dey okay, make she no worry. She then receive the money wey she send come. Okay. Yesterday, I be there for yesterday, another video come out. When you come show where the children dey live, dirty place wey dem dey live, room wey five people dey sleep, grown-up boys, which was so disheartening when I see that video. I wasn't happy when I saw that video, especially when you know say their mama dey abroad, and their mama na social media person wey dey make money for social media. So the situation wey those children dey live, e not good at all. For the way wey mama take dey portray herself for social media, the way wey mama take dey lash other people for social media. So seeing her children living in that condition, e break a lot of people hearts. Fine, but those children, dem no dey sick. Dem no look like children wey no well at all. Dem dey talk, dem dey healthy when you see them. Very, very healthy looking children. So that apart, where be my concern wey e dey, where I disagree, say I no agree with wetin the uncle dey do. Okay, uncle, you and your sister get problem. Fine. And don't get me wrong o. If e curse you, you curse am. No problem for that one. Una be family. At the end, una be the same papa, una be the same mama. We wey we be outside and wey dey talk, na we be different person for inside. So dem say, which one be your own? Na be the one wey hard for when two people dey fight, dem say, which one be your own for inside? The one wey be our own for inside, na be the video wey dem show to us for social media for those children. The video wey dem show to us, na be wetin we no agree put. Because uncle go Nigeria, go video those children. Fine, you buy foam for them, you paint their room, you make the place look good for them. Why did you do that? Because you and the mama dey fight. You want that video, make you come take am fight your sister for social media, which there's no problem. Na wetin person get take dey fight. Why? Wetin me no agree put for that thing wey you do? Okay, dem be your nephew. You see the condition wey dem dey live. Dem no live good. You choose. Na you choose o, your mama no beg you. Na you choose to help those children. You don help them, put them for good place, do their room, buy mattress for them. You video them, bring come show us for social media. The second part, you say make dem come support them. Meanwhile, you dey do am, you dey ask them make dem support you with stars, make dem send you star, make dem send you star, make dem support those children. Anybody wey get anything wey want to support those children, make dem take support them. Meaning, are you using these children for fundraising for yourself? Are you trying to use these children to do fundraising for yourself? That's number one. Number two, you and the mama agree. Make you bring the children come and make una use am do fundraising. Three, the children no cry come social media say dem need help, say dem dey hungry. Na you go carry them come meet us for social media. Meaning, this is how I feel. I feel say that video wey you bring come social media is uncalled for. E no just, it's uncalled for, one. Two, you bring am come make you take fight your sister. That's your personal problem. I don't have issue with that. But the issue I have, you doing fundraising, say make dem come help those children, make dem come donate for those children. Now, no, I disagree with that because that's scam. You wan use those children take scam people wey dey social media. Because their parents no send you, their parents no ask you make you use the same money. Those children are not sick, they are healthy looking children. You do something for their uncle, okay, fine. That's from your own pocket. Just like me. Why this thing dey get as e dey irritate me is because this is what I do. This is what I do. I do support for people. They don't ask me to support them. If I see their situation is a thing I can help, I help. I zip up my mouth. If na wetin I no fit do, I'll carry am go my group, my foundation group, dem go do am. Just like what we did last week now. We help widow set up business for widow. I see the widow say e dey carry im children, dey follow body go dey eat for party. Grown up people, dem go dey beg for party, dey eat for party. It wasn't good at all. Person wey see am, my elder sister see am, she bring am to my attention, say, see situation of things. Okay, I carry am go my platform. My people, we donated money together to give to this woman. Make she for no dey go beg food for party, make she for no go dey lick plates for party with her children. Fine, that one fine. Did I come out on social media to be screaming, "We need money o, this woman, we need money to help her"? No, because nobody send me. And my heart, it touched my heart. That make me do am. Say make I do am for her. So this your sister own, I believe say it touch your heart. Na im make you go buy mattress for them, paint their room, buy carpet for them. So why are you bringing them to social media now? Come dey tell people, make people come donate for them. Donate for what? Una think say people wey dey abroad, wey dey view now, una think say dem be fool? No, viewers are not fools. Lovers are not fools at all. We, wey we dey diaspora, we dey do something wey come out from our heart. It does not mean you people should take advantage of us. You know, you can't take advantage of people wey dey social media, wey dey view una, wey dey support, say because if you carry am come, E go break their heart. They'll start to dey give you money. It doesn't work that way. That one is pure scamming. Because those children, when you dey say make dem come give money, make dem come support them, they are healthy looking children. Dem no dey sick. Dem no dey hospital. How much more you need money for medical bills for them? So why are you using those children to come and ask for money on social media? To me, e no make sense at all. E no make sense. And some of us wey dey this social media, some of us wey be viewers, supporters, I know say una dey support out of una good heart. Because person wey get good mind, na im dey give person something, na im dey support. But you people should stop. Don't let people take advantage of you. Person wey dey shit for toilet, e no see money take buy tissue paper wey e wan take wipe im bum. E go come social media, come cry for una, una start to dey carry thousand thousand go dey give them. Last last, na those people go even come say people wey dey abroad, dem be ashawo, na ashawo dem dey do. People wey dey abroad, dem dey wash old women yansh. People wey dey abroad, na dirty dem dey pack. This is what we do to make money. But if una don use am help them finish, dem go come tell una say dem no send una make una do help for them. Dem no send una make una help them. Dem no need una help. E dey happen, we dey see am for social media. Tell people of social people wey dem don do help for social media, dem dey come back to back back at those wey do the help for them, which is not encouraging at all. And una still dey bring people come make dem dey help, una go dey help. No, it's high time we use our sense, because most people wey dey do this help, they are just nothing to write home about for them. Some of them no get their land, say na their own. Some of them no get their house, say na their own for Nigeria. Some of their papa dey rent, dem no dey feed well, but before dem just see anybody wey say, "I need help o," dem just carry money, give them. Benin people dey call them Adazo Ene Adazowa. Those people wey you dey help, how many people dem don help for social media wey you don see say, "Oh, this man, we help am that day o. This man, na him come build house, build one room for person." E dey happen. Or people wey, I know a lot of people wey I don help. When those people don even fit stand on their feet, dem no dey come back to say thank you. That's humanity for you. That's why we do without expecting back. I do something for you. I'm not expecting you to come and do for me or to come and tell me thank you. Leave my conscience with God. Leave me with wetin I do wey nobody know, but God see am. Na im be the thing. My own thing wey I dey, foundation wey I dey do, I do a lot. But for about 2 years now, I don come on social media to scream about it because I believe say nobody send me. But I dey talk am in case people, a lot of people dey wey wan sow into a life of a widow. Dem wan sow into the life of orphans. So you open it for them. Make dem bless them. Make the blessing come meet them. That's the whole goal. When we say, okay, we show our media, say we do this, we do this, we do that. Like my family that I do, I know how many people we give food to. At the beginning, we were showing it, but now we stop. That one mean say I no dey do my family again. No, I do it, but I don't come and scream on social media. "Come and help me o. Come and help me. I want do this one o." No. You know, I no dey do am like that. So why will this man bring those children to social media to fight their mother? Now you are asking people to come and donate money. The mama no send you now. Person wey born children, na she get children, na she know whether her children go eat, na she know whether her children no go eat. It's her problem. Na her issue be that. She and her husband, na their issue be that. E no suppose make e concern we when we dey social media, then you come dey use am dey bring burden to everybody, say, "Make una come donate with them. If you want to donate, you want to give them anything, please send it to them." No, those children no ask, because that money no dey go to that children account direct. Except you put those children account, their name dey. Say na them. Any money wey anybody put, you go know say e dey go straight to that children. Because we Nigerians, we don't do anything without kickback. Because I watched that video, you say you spend about 300 and something to buy mattress, to paint their room. God bless you for that. God will reward you for that if you have good intention towards those children. Those things wey you just do, my brother, uncle, wey you do for those children, if it's out from your good heart, you no do am for revenge, you no do am to take fight their mama, you no do am to take bring shame to those children, it's accepted in the sight of God. But if you do am say na because of their mama, to fight their mama, to bring disgrace to their mama, you come indirectly dey expose those children, make dem see as dem be. It's unacceptable. This is my opinion. This is how I feel about it. Then taking advantage of we when we dey social media, Make una come dey say donate, donate. That one don even stop. E don stop. Say, come donate for this person because of this. I have to see that person, the person sick. Or this person, this one really, really, or person dey intimidate person because of say the other one no get money. I fit do go extra mile, take help that person. Because me, intimidation. You no fit say because of this person do this one, because of this, you dey intimidate am because she no get that thing at that time. If I get, I go give am to take that person out of that situation with the little I have. A lot of people dey inbox me for my page. A lot, a lot, a lot, a lot. I dey respond to all of them? No, because I believe a lot of them, they want to take advantage of me. Na the one wey my heart just say do, na I go inbox back say, okay, take this one. Na so e be. So using that children, those children, to come and do fundraising on social media is a no-no. No, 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 no. If you wan give person money, you get the money too much, you wan use am help person. There are orphans, there are widows who need money. People dey wey need 50,000, wey wan take go buy vegetable, make e dey sell. I have over 120 widows wey dey my list. Over 120 widows wey dey my list. When you go ask wetin you need, you say, "Mama, na just 100,000 I need. Make I take carry this bag of this. Make I take buy this, buy this. Na so I first dey do before. Rain fall, my house, our house, rain enter our house. My shade, e burn. When market burn, so so thing happen to me. Na only 150 I need to take start up again." Which you really give them, they go use am start up, be on their feet again. So all these people wey just dey sit down, make una come donate o. This person need money to do, make una come donate. Dem dey call una wey dey donate mumu. Dem dey call una enemy mumu. Because dem know say when dem cry come out, una dey carry euro dey send to them, carry money dey send to them. Because una feel say una no get people wey una wan help for una family. A lot of them, you have a lot of people in your family that are suffering. Reach out to them. That's charity. Reach out to them. Not just say because dem dey cry come out for social media, you dey carry your money go give them. Your mama sister wey dey village, you don help am? The one wey your papa senior, wey you never talk to for over 15 years, you know the situation wey dem dey live. Your cousins wey you with them grow together, you know where dem dey, whether dem dey suffer. Channel all your sweat, all your charity work, channel it back to your family. Make una see as everybody family go grow. Channel am to your mama sister, channel am to your papa brother. Family wey you for marry, when dem dey suffer, go help them for there. All these guys wey just dey come on social media, dey inbox, dey use children, take dey bring money, use children, go show them for hospital. Make una bring money, you go see man wey dey street, you go buy food for am, pour water for the man head. The next day, go bring account come out say, that man need help, that man need help. They are scammers. They are different way to scam people. And the thing be say, we wey we dey abroad, na dem dey fall put. People wey dey abroad, na dey fall put for the way fall for their, all these scammers hand. At the end, person told me, he say, "Mama," he say, "this Facebook, say people wey dey abroad, if person just bring anything come out, dem just start to dey give them money." I come turn look. I first did do video about this thing. I turn look and say, "Really?" Say, "Yeah." Say some of them too mumu sha. He say, "Hey, God, you see, our good heart, na you dey call mumu so." He say, "No, you tell them anything, dem just believe. You just tell them anything, dem just believe. Na im phone just dey sit down here, just dey hustle for Facebook. Some no even dey give, some go just give." When I come from Nigeria, I do video about am. So now when you dey see people, when they post something for social media, dem dey inbox una, 100%, 90 are fake. Na their job wey dem dey do. People dey buy data for their phone, dey hustle, dey go for all platform. Dey inbox presenters, dey inbox people wey dey Facebook, dey go, dey beg for money. Dem dey take am living. You wey no wise, you go fall put. You just say this person na true. Person don dey ask me money. I tell am say bring video, bring proof. Say wetin you dey tell me so na true. I no hear from am again. One don still send me picture wey e take sick for over 20 or 15 years. E forget say picture date go dey. E just send me say na im situation be this now. Im dey hospital, im no dey waka, im dey pee for where im dey, im dey shit for where im dey, im need help, im need this. Im just watch my program. Na im say make im send this thing for me, abeg, im need help, mama. Na say, but we dey 2023. How come your picture is reading 2019? Na so the person block me by himself. But if na some people wey you no dey look now, as you just see that period, just carry money go give am. E go call you mumu. 'Cause na dem dey call say people wey dey abroad, most of them mumu, eh. You just tell them something, they'll just dey bring money come out. As this guy just bring those children come out now, you forget say some of us get sense. Those children are not suffering. Those children, they no dey suffer at all. They wear jeans. If person wey dey suffer, e wear white singlet. The singlet dey glitter for im neck. E tie belt. Healthy children, you wan come tell us say they need help? No, their mother can do it for them. They have mother in abroad. Their mother should take responsibility of her children because she brought them up, she brought them to this world. Na she bring them, she dey alive. So leave the responsibility for the mother to do. Una no go do over sabi, dey throw money, dey donate money. The money no dey go to that children because the mother did not ask for help. The father did not ask for help. Na uncle, na him bring the children come and now dey ask for help. So what do you think about that? What do people think about that? Money wey I spend, I wan use am make money back. E fit still be say no be so you think am o, but me when you see am na as I feel and wetin I think, na I dey talk so. You can't use your sister's children to come and scam people on social media or to do fundraising on social media, and you go think say people will fall put. No, some people fit still fall put o. That's their own. Na their wetin their heart tell them. But me, I no believe on that. I believe say you bring these children out to fight your sister, to pepper your sister. So that aspect of putting money, come donate for them, that's where I don't agree with you. Don't get me wrong. Bringing them out to say, "Mona come say, Mona come help them, Mona come donate to them." You, make you come talk. When your mama bring money reach for you, na wetin you tell those children, na they go tell you. Person wey dey in need, wetin you tell am make e do, na e go do. If another person now carry 300,000 naira or carry 200,000 naira, enter motor, go there, go do video with these children, wetin they go talk go dey totally different from wetin we dey hear from them for social media. Na experiment. If una want make I do, I go do am. Make I give my PA 200,000, 250,000. Make I go look for those children. Make I say, na my sister say make I bring this money for una. That brother Lucky or that uncle wey come buy bed for una, how many times e dey bring money dey come for una for a month? They go say, "Uncle no dey bring money for us." How many times una senior sister dey bring money for una? You go say, "My senior sister no dey bring money." How una take dey live? The story will just be totally different from wetin we dey hear so. Na different story e go just be. So people, stop, stop, una stop. Stop all this kind scamming people in abroad, thinking we are fools. We are not fools, eh? We are not fools. A lot of us, we are not fools. Then when you get good and when they do, may they fit still do. Eh? If that children matter touch una heart, una fit still do. But me, like, it's a no, no, no. No, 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 because it's uncalled for. You can't use those children to come and ask money on social media to fight their mother. Their mother did not ask you to do that for her. Even bringing the children into the scene is uncalled for. It's uncalled for. Although I not blame you, because the one wey your sister want do you tomorrow, I don't know. The one wey your sister dey plan, I don't know. Because Facebook, this family saga is full of revenge. She do una, una do am, she do una do, but una dey tell us when they watch una the kind of family wey una from come. That's just it. So make una no use those children take beg money at all. And na when they give, because una wan give, say channel your good heart to your family. Your good heart, channel am to your mama sister. Channel that money to your papa brother. Channel am to your sister children wey dey suffer for Benin. No be person wey you no know, because one person just sit down say these children need help. Una start to dey cry. Say, "Oh, they really need help. Oh, make we help them. Oh, make them, oh my God. This is so painful. This is so sad." Yes, it's sad. But their mama dey alive. Their mama beg for help from una? No. How una take talk to the mother, make they take care of the children? Na im be the immediate need of those children. No be say make una dey cry, say, "Oh, they need help, they need help." Their mama is healthy. Their mama look good on social media. So make una talk to im mama, people wey dey close to her. Anything wey those children do am, make she forgive them. Anything wey papa do, wey those children papa do her when she dey with am, make she forgive those children, make e carry them comot for suffer. Na be wetin una go dey tell the mama. Those of una wey get good heart, wey dey cry for the children o, that be wetin I go dey tell the mama. Say, abeg, I beg you in the name of God, to take those children comot for suffer, rent house for them for Benin, put them for work, make them learn handwork, make them for fit become person tomorrow. Make una beg him mama, make una beg their mother, make e change, make e get change of mind, make e take care for those children. It's not supposed to be so, because nobody go beg mama like me now. Nobody go beg me, make I take care of my children. I know say I go fit take care of them. Now I born them. Right from when I dey grow come, now I say me, I no go born my children for Nigeria. Because suffer wey I suffer, I no want make them suffer. God hear my prayer. He really do am for me. Say my children no go suffer. A lot of people dey like that. Wey say e go na to born the children for abroad, they no go suffer. Some say they wey no get the opportunity to come abroad, but the children no dey suffer for Nigeria. Then they live fine. Because wetin you fit born, na you fit take care of. Mama born all of us because she knows say she go fit take care of all of us. Today we are all doing fine. We are doing good. So this woman know say she go fit take care of her children. Na make her born those five children for Nigeria, come born some for abroad. So make una leave her responsibility to her. Leave her responsibility to her. Make una no carry another person responsibility because she no ask una. She no ask una. Na over sabi I dey call that one, over sabi people. Oma giwa nu wa gunye koke mo. Oma giwa, oma kporu no sugbuwa. When wala wa do gunye gba ogiri. No. Because that woman fit come out tomorrow, curse all of una. This curse go join enter una body woto woto because she no call una, she no ask una. She no ask una for help at all. Na person go bring those children come out, come take dey fight her. So that person, make e take care of that children. And that brother wey bring them come out, you use them fight saga. You must continue to go dey give them money every month o. No leave those children o. Because if you leave those children, you no care for them, another person go go video them, bring them come out again. The consequences go fall on your head. Because if you know say you just bring them come out now, ready to dey take care of those children. Because na you, their custody come dey your hand now. You say their mama no fit do am, their papa no fit do am. Na you be uncle wey come dey do am for them. Good job. Well done. But continue. No carry them come out for social media, make you throw away them for outside o. No do that one, eh? No do that one at all. Make sure say every month you dey send money go give them. You go still send money. Say, I don go send the money o. Even if na 30,000, I send the 30,000 this month o. I send the 20,000 o. I just go buy food for house o. Me, I dey sell food. Contact me. Me, I go dey deliver food for them every month. Make you dey pay me. Na good thing be that. Make we know say you don settle the feed your own for them. 'Cause wetin those children need na food. Food wey they go dey eat every day, na dem need. Those children, they still dey hustle by themselves because they say na dem dey buy cloth and they dey do everything by themselves. Yes, they dey hustle because the situation wey their mama leave them, they see am say nothing is forthcoming. They took it upon themselves to do their own thing by themselves in their own way. So you wey come carry them come now, say dem dey suffer, brother, make sure say you dey take care of them o. No leave those children like that. No leave them like that, eh? No use them make money on social media, you leave them for one corner. That one no good o. Na say me, that be my opinion wey I say make I share. That one no good at all, at all, at all, at all. 'Cause ije ma the rest social media, ije ma kporu no sigbi ma be social media. Wey na do gunye koke mo. Stop imposing it on people on social media to come and donate for you to go give those children. Stop. Although who want fall, then wey want fall put, go fall put for you. Those one wey no fall put, make una channel una money to una family. I no say give me. Channel your money to your family, your immediate family. They need help. Bag of rice is 95,000, 98, 98, 85. The good one, 85, 90, 95. So if you use that money take buy one bag of rice, call your mama make share am one one rubber for im people. They go dey pray for you. Bag of garri is almost 70,000 naira. If you use that money, say, "Mama, buy garri, share am for those your sisters," or, "Papa, buy garri, share am for your neighbor," they go dey pray for you, dey go. So channel your charity heart to your family, to the street where you fit build house. Most of us wey get house for Nigeria, that street wey we dey, people dey suffer for there. People dey suffer for the neighborhood wey we dey. I know how many times I dey share food dey give my tenant wey dey my house. I just dey those tenant, make una go give them two two rubber of rice, three three rubber of rice, because I know say dem dey hungry. Dem dey hungry. So una wey get house for Nigeria, wey get tenant for una house, una do saraka for una tenant. No be make person come sit down for social media, dey say, una come donate to these children. For what now? Use that money, buy bag of rice, share am for your tenant. Make you see prayer wey dem go give you. Or say make dem cook am, make dem go share am for those children wey dey for Ring Road or wey dey for front of mosque for Lagos Street. Make you see the prayer wey dem go give you. Eh? So which kind, please help me to share this video. My top fans and followers, help me to share this video, please. Leave good review there. Leave good review, share, engage yourself with good comments. So if I never reach where you dey, I go reach where you dey. I never inbox you for giveaway. E must reach where you dey. So just get am for mind. Be good, make your heart good. Na be the thing. So my people, make I leave una here because that video just get as e be. Get as e be when I just watch am. Everything wey Yeki talk, I agree, totally agree with her. Then that's it. Don't donate. Una no donate to anybody. Una no donate. If una want reach out to that children, una say make dem give una that boy account. Because that one say e get about three accounts. Make e give una im account. Una fit just dash am money. Doing it through another person to reach them, is a no, no, no. It's a no, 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 because mama no send us, eh? If na we no ma, no ma, no ma. Ije ma gi wa no wari go no bi. Ije ma tam wa gi ma ti ko kimi. So, make una no do over sabi. Over sabi wey go turn against una tomorrow, make una no do am. If una wan dash them out of your mind, say make dem put that boy account. Make una dash am money. Because that boy look like a very hardworking boy. Very hardworking. When he take dey control his junior brothers, dey take care of them. And their papa too, I no blame, some people dey blame the man. I no blame the man for kobo. I no blame the man. 'Cause when all this time, na this man e dey with the children. So I no blame the man. The man dey do wetin e fit do to take care of the children. So we no blame the man at all. I no blame the man, oh. I no blame the man. The mother of the children sef, na him go dey give money to him children every month, make dem take dey eat. Ehen. Go dey give them money every month, make dem take dey eat. You get better place where you want put them, put them for better house. That's just two things you need. Then register them for handwork. Make them for become a better person tomorrow. Make them for become better person tomorrow. Na im be the thing. Na im be wetin I see o. Apart from that, nothing too special or say na big deal for them. I just pray make God touch their mother heart. Make God touch their mother heart. Make e care for those children. Make e care for those children. Make them become better person for life. That be wetin I see for this issue. Thank you, people. Bye, bye, bye.